Jake. Jake. Hierven al agua en la olla y entonces retiren del fuego. Mezclen 2 cucharadas de agua con el café en un tazón pequeño. Mezclen 3 cucharadas de agua con la gelatina en otro tazón. Pongan la mezcla del café y la leche en la licuadora y mezclen por 2 minutos. Añadan la gelatina y mezclen por un momento más. En un tazón, baten la crema de leche por 3 minutos. Incluyan la crema en la mezcla de café. Batan las claras de huevos y el azúcar. No batan los huevos enteros. Ahora incorporan un poco de los huevos en la mezcla de café. No añadan toda la mezcla. Combinen los ingredientes, entonces añadan el resto de la mezcla huevos. Viertan la mezcla en vasos y pongan los vasos en el refrigerador por 5 horas o